asimambia abantu abatagosoma kurwasi gitabu ky'abakorosai isato ogosoma kwaye nibero tabangarengereria monchumureria Undizi TV ogosoma goitoni ukora gukurwa segetabu ky'abakorosai inye ogosoma kwaye ibere otebanga mugendere nugosaba murende ase korokwo na koiranireria nga mbuya mono. Yabetebanga abakorosai inye ogosoma kwaye ibere tebanga mugendere nugosaba murende ase korokwo no kuiranireria nga mbuya mono. Ebukia bero tosaba gotomanya omonchi munezi no gotwa esegetunga ntobwendrete tobe tokogenderera ase ogosaba tobe tokorenda na kuirania mbuya mono ase ne bwendrete kera chingaki tobe nabanto tukuirana Nyasaye mbuya mono nabanto togosaba ogosaba nakwo ekerwanererio kyomo Kristo okosaba na kukorabe gokonya kogwa no namatemwa wanchimureria Undizi TV korucho sokoro cheito ngosaba chiaringi Nyasaye lakini kolende balibe abokugena kwege Kristo barobuni otoko batogosaba nga tobe togosaba Nyasaye chinga kichionsi ase engencho nere obwate okobwa nere oranyare gotobwera ase ande onsi alia tokoba togo etera kuno kosoma gwite imambi ya abono askonde buna botambe lituko liria ose lituko ria etichiga tatongora